Parlamentu Nasionál seidauk halo diskusaun ba projetu lei kriminalizasaun difamasaun, tanba hetan reasaun maka'as husi sosiedade sivíl, estudante universitáriu, inklui Prezidente Repúblika José Ramos Horta ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Konvida ema hotu-hotu, parte hotu-hotu, konvida husi sosiedade sivíl, konvida husi instituisaun sira ne'ebé maka depois karik lei ne'e entra em vigor, sira mak sei tau matan ba atu ezekuta lei sira-ne'e husi komunidade lubuk ida. Ita tenke simu dehan katak iha duni pro kontra opiniaun ba ida-ne'e. Iha balu apoiu bele tenke kriminaliza, iha mós balu hanoin katak ne'e bele limita ona espresaun, liberdade de espresaun, no mós limita ona debate públiku sira, liberdade ba debate polítiku sira iha públiku, ou sira-ne'e hotu razaun, sira-ne'e hotu ita hela. Tanba ne'e mak hodi to'o ita haree hela opiniaun sira-ne'e hotu maka hodi prosesu ne'e sei seidauk bele avansa to'o ba iha ne'ebá, tanba ita buka atu entende, dezenvolve opiniaun públiku ne'e hodi to'o iha ida ne'ebé interese ita-nia projetu ne'e, deputadu sira ne'ebé aprezenta projetu ne'e, ne'e interese mak oinsá mak ita preokupa mós ba ita-nia konstrusaun de sosiedade ida ba